Mynedfa i llwybr Pont Lychan a postyn arbennig yma wedi cael ei wneud yng ngwaith Garreg yr Imbill Pwllheli blynyddoedd yn ôl. O sŵn y traffig i sŵn yr adar. Blodyn menyn bondew. Clychau'r gog. Dant y llew. Piglin y gog. Pont Lechan. Afon Rhyd Hir yn mynd i lawr am harbwr Pwllheli. Mae'r llwybr yn arwain o Pont Lechan tuag at Cwrs Golff Pwllheli. Rwy'n yn mwynhau cerdded y llwybr yma. Cwrs Golff Pwllheli. Mae'r llwybr yma yn atgoffa fi o'r lôn goed. Ond wrth gwrs, ym Mhwllheli ydan ni. Yna sŵn adar. Llawer iawn ohonynt yma. Mae yna ddigon o wlanod a brain, ond mae gynnon ni robin goch, dryw, adar y to, colomenod, a mae'r sŵn yn hyfryd iawn. A dyma chi goed yn fan hyn, lle fyddai'n gweld ambell i wiwer yn dringo. Ond wrth gwrs, maen nhw'n gwybod heddiw fy mod i yma efo camera a maen nhw'n cuddio. Dyma chi ogla hyfryd. Mae yna rhywfaint o banad o lag eithin yma. Ardderchog. Ynysoedd Tudwal. Bear Grylls yn berchennog ar un, a Carla Lane a Linda McCartney ar y llall. Trwyn Cilan ac Abersoch ac yna Llanbedrog. A dyna chi Garreg yr Imbill, mynyddoedd Rhiniog i lawr heibio Cader Idris, Harlech. Gael ddiwrnod braf braf mi welwch cyn bellad â Tŷ Ddewi a'r môr yn las las. Dyna chi ddiwedd y dro bach. Dwi'n i mynd i ymdrochi rwan a gael hufen iâ. Felly cofiwch alw heibio i chi gael mwynhau.